can someone mention you are all alone? I can feel the trouble coursing through your veins. Now I know it's got awful. Just a phone call left unanswered had me sparking now. These cigarettes won't stop me wondering where you are. Don't let go. Keep a hope. You look into the distance, there's a house upon the hill, guiding like a lighthouse. It's a place where you'll be safe to feel like grace, cause we've all made mistakes. If you've lost your way, I'll leave the light on. La maravillosa Italia se nos ha hecho corta. Han sido unos 15 días recorriéndola con calma de norte a sur, desde los Alpes hasta justo la punta de la bota. Pero queremos seguir hacia adelante hasta encontrarnos el mar. Decidimos coger un ferry y cruzarlo. Y como premio a nuestra osadía, tenemos la oportunidad de pisar tierra siciliana. Ha sido llegar a Sicilia y joder el tiempo. Oscuro, frío y todo tapado. Pilotar a saltamontes tan cargado como lo llevo y lloviendo no es fácil. La atención tiene que afilarse. En esta parte del país, sus habitantes no se caracterizan precisamente por conducir como un autobús de monjas que salen de excursión. Así que activo el modo de pilotaje ultradefensivo. Y después de todo el día pasados por agua, encontramos este increíble lugar para dormir, a orillas del mar Tirreno. Hoy nos decidimos a visitar con calma la preciosa ciudad de Cefalú. Perderse por sus callejuelas y captar estampas tan mediterráneas es un enorme placer. Recorrer la arteria principal del casco viejo, el Corso Ruggiero, es una bendición para los cinco sentidos. El centro neurálgico de la ciudadela normanda, como se le conoce a Cefalú, es su catedral del siglo XII. Y sus murallas, que pertenecen al periodo helenístico romano, aún son visibles frente al mar. Palermo, capital de Sicilia, es una joya arquitectónica cubierta por el polvo de la historia. Con profundas cicatrices provocadas por terremotos, la especulación inmobiliaria, la miseria, el paro o los crímenes de la mafia. También palerminos tan amables como este vecino de la finca donde me alojaba, que me dejó este pequeño detalle encima de saltamontes sin apenas haber cruzado dos frases de cortesía con él. ¿Qué os ronero es diverso?
tentato il verde mare. Pero también nos encontramos con una asombrosa ciudad repleta de arte, gente joven y una deliciosa decadencia que recuerda a la lejana Venecia. ¿Sabéis qué? Acabo de tener una idea muy loca. Vamos para Túnez.